Oh, bukan deh, dong deh, bukan deh, dong deh. Adi Soléh sing terkenal bukan itu. Makanya. Ci, kau ke Ci. Oh, oh. Eh, kengkeng. Adi ngidem baliané kan. Eh, liwat, liwat, liwat. Eh, liwat. Mémét tuh, mémét tuh, mémét dia balian. Wah, gue bungut deh. Oh, baru ané coba aku makan bébék kan. Ané. Oh, ternyata di tongkat ini mana? Eh! Eh! Siapa tahu dong. Eh, nah, ya, dia nuduh pengedokan kuluk nih. Wih, apa? Pengedokan kuluk. Bani pramada kén tungkal ini. Nggih. Pengedokan kuluk. Nggih. Bén bani mati ci. Pas kok pas. Dibi ini di Sanur, ada nak ngortaang tungked ini pengedokan kuluk, bén bani ini mati. Ci siap-siap bén bani mati. Eh, eh, siap, siap. Siap. Adik. Mati, mati ini 15 menit nih. 15 menit mati. Berarti malu nanti mati. Ci bén 15 menit mati, bén 20 menit jangan ada kurenan ci nih. Ada taluk sana. Ya. Nawang apa nih? Napi niki? Oh, iya. Iya, iya, ada nih. Tungked jenengné apa kadén? Napi, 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 napi? Naga Taksaka. Oh. Wah, ijo ada takut. Ah! Eh, ada di main bola. Ya, iya, kita sing ada nak ngugu. Ijo Naga Taksaka. Sing ada nak ngugu, ulang-ulang. Nasib dah apa? Kadén, kadén jero balian bola-bola mas dia nih. Niki madan Naga Taksaka. Dijané makada Naga Taksaka nih. Tapi yén ning ngenén, berubah adané ning madan Naga Taksaka jadi Naga Taksaka. Eh, niki rasanya cara kedis ija ada hubungannya Naga Taksaka. Ini masih lomanya dari kedis. Ayo, lu, Nek. Sorry, sorry, nah, sorry, nah. Eh. Halo. Nggih, Pak Rapi. Nggih, nggih, nggih. Ya, ya, ya. Belum dapat ke Jakarta. Iya, Pak. Ya, ya. Ya, Pak Rapi. Pasti pasien. Ah, ya, ya. Ya, ini udah nih, anjing dua orang. Bulu tanggung siap jadi caru gitu ya. Nggih, nggih, yuk. Aduh. Wah. Sombong balian. Api sabana. Eh, adi makanya dia penghasilan balian. Ada balian urusan bisnis ada kuluk. Ini duduk, ada duduk, ada duduk. HP cepok kalau nelpon bujang. Wih, HP kalau nelpon bujang. Wah, cepok nelpon sabar. Dak, dak, dak. Eh, tuh, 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 tuh. Eh, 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 eh. Buluk, buluk. Sajan bukan siapa hidup, Bro. Oh, hidup. Dan itu sudah dianggu. Ci, jadwal mara ngortaang balian ajak dokter tuh macam-macam, Ci. Ini balian suba wayah. Hah? Wayah. Umurnya beratusan tahun. Ada bos buluk. Ini agak giginya bukan di pesu. Eh, lemah jenggot ada anu itu jenggot. Ada jangan agak gigi. Sejarah jenggot ini. Sejarah jenggot tuh. Dan mabuk jenggotnya muncul. Nah. Kok iya muni? Bukan. Kok iya dadi mai jenggot apa nih? Lah, lah, lah. Ini, Bu. Apa? Ibu. Apa, balian? Oh, apa, Bu? Balian nih. Pak Jero, Pak Jero. Pak Jero nih, Pak Jero. Oh. Nah. Kan titiang pas mau né makena belajar masih berilmu, segala macam kanuragan. Latihan coba. Latihan coba, latihan ada bang seken. Pang tawang kéné dané, kawitatan, kawisésan jero waliané. Adi jalur undang léak nih. Eh, drama nih, drama nih kesangsot mesti. Banyak. Sing Calonarang. Tugasné nak begini kerauhan bapa ngajak tuh nah basangné. Oh. Macam-macam. Jo, kamu baik lagu. Pun kerauh aja dah. Odeh, odeh. Oke. Ya bak ilmu, ya bak ilmu, ya bak ilmu. Ibi dadong tiangé sing ngawon ilmu, bekerauhan ibi. Kerauhan. Kerauhan kredit, pegawai bank, kerauhan. Itu tekaina adané. Oh, gitu. Maraga bakana jiwa paramana, anu ngalaken kanang payu sabda idep sida jero balian. Wayah. Sida. Wes seken. Sakti balian ini. Iya, nanu nglaraken kanang ngeluk mesti dalam. Koyo, koné, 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 koné. Koyo, koyo. Nah, suara ini nih. Eh, jelek-jelek banget ya. Oh, percaya ya, Bapak, percaya. Berarti seken, ben 15 menit mati ini. Eh, udah, tenang, tenang, tenang. Tenang, pokoknya tenang, Ji, 15 menit mati. Nah, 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 jadi jangan. Ya. Udah. Ini mau ulangin, Bapak. Ampun. Mantranya udah, Bang. Ampun. Contoh, tes, tes. Lama kan ini? Lama, lama, lama. Ini cepet kan ini, kan? Coba cek di dalam dulu. Coba cek. Mau mati, mau mati. Mati. Yo, apa aja lo balik? Adi ada bangké, bangun, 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 bangun. Bangun. Jadi kira balian coba, balian coba. Dulu coba. Ya, ijo ngidang, cek ajak dua angkep kesaktian. Ini coba, ayo. Tidak. Iya. Apa jero balian? Oh. Kadéné yo kan bisa. Om Sampurna yo gudang garam yo. Di Samsu masih kanggo. Ah. Oh, boleh nyemak. Boleh nyemak. Oh, mandul. Om Ratu Tejo Sarwa, kelesa celana, kelesa rok, kelesa. Oh, pelajaran guru, ada tuh. Hah? Ada jadi guru tuh. Ada guru? Oh. Oh. Sing dadi orang, kepik-kepikir. Dong ulah ujan tuh. Yén sing ngidang, toheng, toheng, jelema nénéné yén saja ngidang ngebaken jero balian. Raden Kian Santang. Ya! Yén sing ngidang. Jadi itu, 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 itu. Apa jo misi tas balian ini? Baik, baik. Setuju, setuju, Bang. Jangan petikan, Bang. Jangan, Bang. Jangan nyetruk, ya, kan? Harusnya jangan, jangan nyetruk. Pada 5.000-an kan, 1.000-an kan, Bang. Hei, balian aku bakal dibaju. Wow. Jadi kita jalan nih, persiapan makan. Jadi sekolah ini, Bang, mumpung balian mati, rekam lu. Kamera, kamera nih. Bang, deh, nanti balian sangetan satu ruang balian. Aduh, muat pakai ini, weh. Hei. Uyang-uyangan kena balian orang bule. Eh, konen bangun. Oh, iya, uyang-uyangan nanti. Bukan latihan ini kan konen bangun, nanti jadi bangun. Nih, masalah. Weh, weh. Wah. Aduh. Ayo, nak, ayo. Aduh, Dewa Agung. Misi kain sutra warna merah hijau ini. Ada anak misi lengis, keris gitu. Apa, apa, apa? Jajo. Berarti balian merangkap tukang parkir nih. Nak gumi gerit, ada nak melesin kucing, kita masih ada ini 5.000. Macam-macam. Hancur sana dia. Udah, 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 udah. Udah, udah, ada kalau gitu. Oh, kalau. Kalau kena gopok. Eh? Golek itu masih gopok. Eh? Oh, ci sing ngerti, ci sing ngerti. Yé, artiné, yén ada nak ke pura kéné, kan lumahné ke di pura, ngising bungkung né, bungkung né ketarang, itu maksudné. Oh. Mumpung dia tidak dané. Niki coba lihat ané hitam, hijau boleh? Oh, mirah, oh, mirah. Mirah. Mirah, né mirah, né mirah, né mirah memang. Wah, ya, né kéweh malih né. Hijau boleh? Né mirah banyu. Oh, mirah banyu. Mirah banyu. Oh. Fungsiné apa lagi? Ngéngkén. Sama kucit. Né, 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 né. Tuh, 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 tuh. Né, né. Né adi kunci kompor. Mai radu. Né, ada macam-macam. Dugas jero balian ngulapin di jumah nak sugih matingkat 15. Jakarta né. Dugas tu memantra. Oh. Oh, ada angin, ada angin. Kabuah. Kabuah, Su. Oh, mana? Oh, gitu. Ini dulu. Api nih, kau. Nyambut. Bungkung. Bungkung apa? Penguncian kompor. Hei, selang kompor. Dia sombong jero balian. Iya. Né sing ngakin kesugihan dia. Yén né manunen gidat jero balian kan. Maju-maju. Eh, mesti ngapa kéné dia mané? Né, ané paling gedé. Oh. Di dalam. Oh, di pura dalam boleh. Jadi di dalam. Nah, ya tuh di dalam. Né, né, né. Né. Di daké né. Oh, pantes. Mani-mani kutang bungkung kina. Tadi gitu. Coba ngain nasi belengan. Aduh, nak mau bisa niki bungkung dia aja niki. Di balian. Batu akik kuasa. Udah. Di balian. Di guna apa bungkung? Nah, yang mana dulu? Eh, sing ada berguna. Boleh. Naik, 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 naik. Hei, boleh, boleh, boleh. Naik, naik. Gambar tepuk jangan. Rahwana melaibang Sita. Sing misi. Eh, Rahwana melaibang Sita. Eh, batu, batu hot mix duduk sini. Rahwana melaibang Sita. Sing ngerti iki Sita mau melaibang kéné Rahwana kan sing ngoyong ini. Itu artinya. Liya! Ayo, ayo, hei, hei, hei. Ayo, ayo, ayo. Seduring langit, sepedene tanah. Ah, mati bisa. Kan sing ada teko ya, Bapak. Ada tanah mati. Hei, ini aja kalian emosian gini. Itu aja di. Kan? Oh. Di Bangli. Ini baliannya di Jawa. Bangli. Di. Aduh, di Bangli. Ini, ini, ini mau hitungan Bangli ini, aduh, ada orang. Sing kain dadi raja. Sing kain, luas supaya kita siapa dadi raja sing cocok ya. Yang kumaha dadi raja? Raja. Nama balé sing ada. Raja apa bungutnya pememparan gini nih? Aduh, tumben jani cang beci jani. Nah, jadi cayang kejap sing ngigel berarti percaya sing beci. Eh, Gus Haji itu kawan. Oh, ngomong-ngomong cai-cai jatuh saja. Coba lihat. Ya. Ujian, Pak. Eh, Pak, Pak, Pak. Akan sawoman berdiam jadi banget. Sing bani nyoba ngabang aja, Cak. Ayo, gitu. Jangan koordinator. Ya, jangan. Sing jabang, sing bayar, Cak, menyep. Akhirnya mulai ke Bangli, nah. Kéné, mapan suba duang tiban, jero balian sing kaé maan pasien. Jadi kéné, nggih. Dinunas-nunas ija. Oh. Ditu di pamraja. Betul. Aduh, Paduka Betara, titiang nunas. Nggih. Sajawakon jagaté dini pamakejang jatmane gelem. Adi pang gelem? Titiang nunas ija. Oh, gitu. Yén suba nyak makejang masyarakat gelem. Oh. Cai panen, Bapak pamen, cai panen. Cai mani, cai kelurahan. Jero balian dadi dagang badé. Dadi itu. Dinunas masih kemu ke merajanan. Kemudian. Ratu Betara pang makejang anaké mati, pang lais badén tiang. Ingetang tu putusan jero. Iya, dadi tunasan, iya, tunasan pun sugih. Nah, kita jadi balian nih, ini balian kéné. Nggih. Zaman jani nak énggal nak tersinggung. Adi gitu. Ingetang bapa né balian pendo nak. Balian pendo. Apa ulang pendo tu uluk-ulukan umpamané. Nggih. Balian-balian. Oh, balian-balian. Yén mobil. Mobil, mobilan. Yén motor. Motor, motoran. Yén kurenan, kuren, kurenan. Anak uluk-ulukan. Yén popok. Popok, popokan nih. Yén kupu-kupu. Ah, buah besik. Kupu, kupu. Ada nih kupu, kupu. Kupu, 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 kupuan. Oh, pasang, pasang, ada di mana? Jani mapan suba pada maya galah. Buka tulisan itu ané uling kloset, pang dadi open nah. Tadi kloset ini. Ada kok isi, kok isi. Itu di pintu kok bilang kloset open, ganti, ganti. Oh, close. Kloset. Woi, lumayan dah. Karena ini punya kok. Weh, milenial. Bang nawang bahasa Inggris, kloset. Iraga pengang nasi aja. Karena ini benar pemesunnya beli. Ah, aman pemesunnya beli. Jadi di jero kada ada arep dija pemesunnya. Arep klot. Ah, pang sing beli jadi arep pang aja, weh. Ah, kan sing beli pemesunnya. Mau open, open buka. Oh, buka. Open. Iya, ada pasien ini tak? Iya. Paurukan kerauhan nih. Nah, coba kerauhan ini malu coba nih. Oh, gitu. Iraga pang sing pojok, nah, anggap kerauhan. Ini malu yén ci ngidang kerauhan, mapan ngidang linggih ditu. Yén né bapak curiga, sebilang linggih ini nyerot srek. Sing dadi nganggo tokoh. Dan Betara melinggih riki. Kenapa? Baru Sang Hyang melinggih. Sang Hyang. Sang Hyang licin bener. Coba, coba. Nah, di coba dua kali. Iya, ada pasien. Tinggal, boleh. Coba kerauhan. Tinggal, boleh. Tinggal, boleh. Tinggal, boleh. Iya, terus. Nah. WA apa, Pak? Coba. Nih, gua kebiasaan. Paling tidak berubah sikap. Puas, awalnya bahasa sarene liunan, iraga malu nyemak. Ada yang penting kan, baliannya ya. Benar, benar, benar. Kuman kali gaé. Ini asalnya pada nak teko nih. Pada teko. Lu kok kalau kan? Ini ada teko. Apa aja tes? Oh. Ternyata pasien sakti nih. Woi, bukan gambar sedurung mau ngeblak. Bang, Ci. Hah? Cang ungkat, lalu. Nggih. Ada di sekem. Ada gitu. Uluk-uluk. Ada uluk-uluk. Yang tawang si uluk, yang tawang uluk-uluk kan ada bisa aja sakti gitu deh. Bapak, ayo, aman pasien. Hei. Dia ngomong dong, ngomong dong. Dia ngomong di balian kok sakti, ulian teka kan betawang dia mau penyakitan. Ngomong, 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 ngomong. Mau dari postur tubuh dari atas sampai bawah mencakel, dia mau betek. Coba, coba, coba. Oi, bapak, bapak. Kalau lihat dari leher, yang ke kene gelem ne ben mani luas ke peken. Apa? Meli selo, meli jagung, kikih simuh ne gendongan. Oh, gendongan. Beli mana lagi? Beri, beri basah. Nah, ini nyonya, nyonya. Oyong, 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 tuh baru bergerak nih. Basing kalori ini liu pesu. Raga begelam-gelaman. Nih, madan kanker payudara. Nih pasien emosian ini. Ini bahasanya ngebuh nih. Paling sih leper. Gitu sakian baliane pang tawang. Oh, maina. Nyaluk, nyaluk. Orang dia ngomong, dia ngomong. Kalau ngomong, wuh, bin, sakit dia, dia mah. Tensinya naik. Tensi naik, aduh, kuat nih. Apa? Jangan, Ama. Maksudnya? Jane kan di jalan ngedon, nyane dari sini. Tuh, jangan kalau lebih cepat, lift makan. Nah, tuh, Bu, Bu. Pragina cangé, sing bang ngomong. Ane sing ngomong ngomong nyen, Bu. Di sini awang nih. Benar, benar. Ci sing nawang to, né ba yan pidan ada medsos, né ba paling viral, né ba madan batik sembako. Apa madan sembako? Selem badeng kotor. Kita terkenal, terkenal né, Bu. Lah, yang lepak nanyung saja. Betul, kita banget. To madan patih nangkep tawang deh. Pang lah tangkep, pang lah tangkep, pang. Hei! Wah! Gak lawan! Harry! Halo. Jatiné ci suba madung ajak nyaman ciné. Madungan? Suba madung malem. Ya mesuang durus, bener nangkis, cair, dongang bener lantas, dong mulung ben ciné. To madan ba madungan to. Pangenah sakti. Pangenah sakti. Kéwala sing saja kéto. Yén mula saja rumus kedua to, ci mulang durus, ko pakai pelabuhan sebelum. Penabuhé lega to. Sing main madungan ajak penabuhé. Penabuh uli Bongkasa, né uli Bukit Batu, ci uli Bangli jojoh. Mau ajum-ajum, saya nunggu kena anak. Oh, gitu. Yén ngoné cakep jelema mirip, suba apa pulung basangné. Ada, né jelema lebihan basang. Kolesterolnya tinggi. Tinggi. Kéné nah, Bu. Ya, nanti mau kok kéné, Rin. Asal panyah turun berat badan buné gampang. Oh, jajan no. Mambuh tiap hari, Bu. Mambuh apa? Mambuh sing perlu nganggon sampo, sing perlu nganggon yék. Mambuh. Mambuh. Maksudnya? Adéné ngomong. Oh. Mambuh, mambuh. Mame mbuh, mbuh. Oh, bedik lajang gitu maksudnya. Bang, sini, Bang, lebih cepat, lebih cepat. Sunlight minum, Bu. Maksudnya? Sunlight minum. Gigit. Tulisan Sunlight itu. Oh. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Nih, ya. Bisa mungkin. Néné malu. Mau kita bener mau kau ngajak cai. Sekondén meneng ngelah gegelaran madan usada. Dut. Mlajir meneng madan ilmu kebalianan. Matakon si malu nih. Jadi, Bu. Nyén bener. Iya, kita kawan. Gini, gini, Bu, gini, Bu. Mumpung iwa bisa nutur, jadi tuturin. Pangénggalan tiang idang lawan balian-balian pas diusan mana sari. Ini maksud dua nih. Bagian UGD. Dokter Luwung mesatah. Hah? Di beneng-beneng kéné jani diajang panjak nak gentongan cai. Meremehkan dong. Iya nih. Pasien cang sing ngerti. Nih yang ada jenisnya postur tubuh ini asalnya banyak. Kabéh dada Bupati Agung bener. Bener sing nawang. Ya pragat Joko Sombong Joko Boyo nih. Maksudnya? Sing ngomong lo. Nah, sing ngerti, sing ngerti, aku nang di désa di kono. Cai balian. Balian. Bener masih balian. Balian. Oh, balian. Oh, ada balian pengang nih. Aduh, aduh. Telepon cai. Eh. Dija kadén ci bakat tunas nih. Oh, wih. Né madan mirah siem. Oh, siap. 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 Di séta gini bayu né pada menakti. Ketelun meneng petapa ditu, man nunas né. Mirah siem. Di Pura Dalem tunas bener. Oh. Iya né putih né. Pura Puseh. Di tempat. Di Pura Puseh. Ayo putih, putih. Né Pura Dalem, né di Pura Dakén. Ada Pura Dakén, Pura Dalem. Iya, né ya. Oh, né madan mirah banyu. Banyu. Ibu-ibu cocok nganggo né. Oh. Uga kucit. 6 bulan uga kucit dadi céléng. Oh, dia bangun. Batu akik ké, barang pengamal. Eh, bawa, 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 gelangi, gelangi. Woi. Woi. Adi melengis kéné ukuranné nah. Udah pesuya. Kiri-kiri anak. Yén ngalian di dinas kesehatan. Oh. Yén cara jani, oh, ada sumur resapan. Né sing ada sumur resapan. Ini pengeluaran air yang melebihi, penggunaan air yang melebihi, makanya harus hati-hati untuk anak cucu kita. Tumanang ya ini awak. Gunakanlah air. Yang mungkin. Lah, pesuang yéh né. Cucu apa gerbang lu, kan bener lu? Nah. Ya, liu sen satuan cainé. Cai cutet sing balian. Hah? Bener ngelah dudukan cai sing balian. Bener. Né mula patut bakal kalian main mula bikin jero balian. Bener, balian. Aduh! Aduh! Gini, gini. Kepung kuluk ya balian. Bisa rebut tabuan di sini. Yo! Kita drama gong Purwa Kencana. Aduh! Gini. Yang ngerauh aja nih. Nah, nah. Wah, ya aku. Jani melawan tuh. Nah, mabuk keris, dia mabuk tungkat. Inilah ajian tongkat sakti, pemukul anjing. Sing ngadekin, Bang. Adi kaget banget ya, Bang, ya. Hei, ini penyakitan, iraga bisa milu penyakitan. Dulu. Ya, ini. Pasien. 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 Gelem biri-biri niki. Apa? Penyakit, Bu. Gelem ya? Biri-biri basah. Oh, biri-biri basah. Cang apa pejati, cang apa keris ya, main. Dia malu ya, kenapa pipis, boleh mulih. Madan menyoy. Mani mai ke. Jalan. Nih, mau dibi ajak latihan sih itu. Ini kebalian ini. Oh, selamat. Selamat apa tadi? Nih, madan di Désa Pasraman. Pasraman. Désa Pasraman. Di Désa Pasraman. Pasraman apa tadi? Pasraman apa katanya? Itu katanya saudara ini nama. Wo, wo, wo. Yang kena anak buah ke sini molas, ibu kewa ada di koordinator lu. Udah latihan sing teka, jadi ada dongo sing dawangnya, udah, udah, udah. Ayo, udah, udah. Udah nyaluh, nyaluh, udah nyaluh. Dia lemah, hanya satu, dia matah, hanya satu nih. Hah? Aduh, né dini, dini. Macem-macem. Wani, mai. Nyén ada bener, oi. Nah. Nyén ada nih. Ada apa, mai? Oh my God. Saud, saud. Ada saud. Boleh, boleh, boleh. Baik, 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 dong. Baik, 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 baik. Are you ready? Are you ready? Yes! Saya ajak mabuk keris. Hei, yan mula pati sakti, di pokok mati. Hah? Lah, kemudian jero baliané. Ya. Adéng-adéng, dia gedeg basang peturu nyama bali. Aku nah emosian. Silakan, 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 silakan. Aduh, gitu. Iwo dah. Iwo. Iwo barak. Iwo baraknya. Kupingné barak, muané barak. Sing sujantian, sing, sing, sing mana takut? Oh, nasi sing tepuk kenapa? Kéngkén bener berjalan. Umut paten. Wuh, cara ayam Belgia loh. Duh, nak kéto sing dadi ngreredang wibawan patih, ya. Gum. Ada kena sekalian belek. Ah, Patih Agung. Gusti. Siap. Nak makruyuk gedél, guik-guik. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Makruyuk gedél ini guik-guik. Ulang, ulang. Udah bilang sapi ini memanakan kucing, yuk. Oke, rekod nih, ulang. Tadi guik-guik. Mamitang lugra. Makruyuk godél nembé. Itu baru benar. Jero, jero. Gusti Patih rauh tangkil mriki. Oh, jeroné muni Gusti Patih iki. Oh, berarti apa bernama, Den? Iraga masih icén baru-baru kan sing nawang. Lo, kalau teko dia langsung tawang. Ampura, Gusti Patih. Eh, betel tinggal bibia caksu ces ke kala jero balian ini. Oh. Macam-macam. Berarti buat tiga. Ini kan magoboda, sama kelojoh pejalan patih. Maka kita ke mriki. Ini. Nadak sara titiang tangkil ring jero balian. Tan wénten tios wantah wénten anak sungkan. Murdaning jagat titiang sungkan. Ledang mangkin tedun. Ring pun jengala, ngamani tadi sesuunan titiang. Balian. Hei, hei, hei. Ya niki, artinya agak rajah ini. Benar. Rajah punya. Ya, udah, sudah pada. Nanti kayak berangkat langsung ke puri. Hah? Ya, benar. Harus. Benar, Pak. Ampun daftar, Pak Putri. Paket kuda lah niki. 5 juta. Ya, biasa. Pasti segar, pasti segar. Pada saatnya pasti sembuh. Tenang saja, keluarga masih mana? Aduh. Batis, ah. Jadi nak mau tenang makan. Dados ni 5 juta. Nggih. Yén Ida Anak Agung mudahan jagaté kénak, penjuru balian apa tunas. Asing tunas bakal kapaica. Titiang nunas pang dadi raja. Dadi raja. Nggih. Ini beban raja. Kan raja kecil lah. Benar, benar, benar. Pantes titiang ngalih ke lawan bang sing belit. Nah. Oh, niki nak pun. Niki nak pun sai ubat-ubatin. Apa sih itu? Apa itu? Bebuntilan apa sih? Kelima berjalan, mari ke Suboko. Woi, bokong. Nah. Apa, Be? Yuk. Yuk. Yuk, jalan. Terus kita ngiring. Pemargi Gusti Patih. Terus.